PGTV saade 024. Täna oleme Kullo kunstigaleriis. Ja vaatame üle 9. ja 12. klasside kunstitööd. Neid juhendasid meie kooli kunstiõpetajad. Ja tänase saate lõpus saate teie valida ise oma lemmiktöö, mis meeldis teile kõige rohkem meie õpilaste oma tehtud kunsti juures. Kindlasti mingega vaadake ise töid koha peal Kullo galeriis. Näeme Kullos. Tšau! Jõudsime kohale, lendasime laivi. Kindlasti soovitan ka sul, kallis vaataja, tulla seda kõike enda silmaga ka kaema. Miks mitte veeta enda vaba aeg kultuurselt? Galeriis. Kuninga kuus. Avatud teisipäevast laupäevani. Kella 10. kuuni. 17. aprillist kuni 5. maini. Kohtume siin ja vaatamiseni.